Iklang pen neli asap-uk lam keningjeji ning hang do. Monit atum abang arlo, ma monit atum a-ot adur, monit atum along akedo ason do. Kopilo monit atum along a-ot along kedo ke kasideng lapen kelangselet, bang aphan kasorsar lapen kachipindak. Jo ka kaprek kaprek ason do. La-an angbong ta nanglitum pen ne thi asap-uk kethanji ning hang ke ane kechipithe pu alam. Monit atum ane kechipithe pu alam si neli asap-uk kethanji ning hang. Korte lapen ingjir atum, ilitum labangso pirthe athak malom-o si vangchot lapen dupli chot. Lapen labangso pirthe ke nangli lapen neli ke ohongkar, Assamese atum ohongkar kuri un-e, ine chipithe un-e. Pima labangso pirthe ke malomso kesang abahan chot. Lapen nangli le amalik kali, neli le amalik ta kali, amalik ke Arnam helo. Nangli le